Buena gente, aquí estamos en el nuevo unboxing del Orbe de la World. Aquí vamos a abrir la bola que sale, a ver, vamos a abrir. Y Trundle, Devorador. Me salió Diana la Valquiria Oscura. Bacán. Bueno, eso fue todo Voy a por hacerla al tiro en esencia. Bacán. Fue hermosa la skin, bueno, está bonita, está aceptable y